Jæja, góðan daginn, velkomin í upptöku fyrir krosstöflu. Ég ætla að nota tækifærið og halda fram að kynna fyrir ykkur hugmyndin syntaxglugga. Þannig að ég ætla að opna hérna nýjan syntaxglugga. Það sem ég hef áhuga á í þessu sýnidæmi að skoða hvort að sé munur á heilsu karla og kvenna á Íslandi. Ég ætla að sýna ykkur hérna tíðnitöflu fyrir breytu ég byrjaði að opna nýjan syntaxglugga og svo ætla ég að skrifa hérna frequencies SPSS að spyrja fyrir mig breytan heitir S1 þannig ég get skrifað það ég íti hérna á playtakan eða run all þetta hérna run selection control R líka flýtið hnappur til þess að keyra skipun í syntax hérna sá ég segi svör við spurningunni hvernig metir þú almennt líkamlega heilsuðina svarmöguleikana númer frá 1 upp í 4 1471 svara 1 og svo framvegis 9999 það ekkert svar 75 svöruð ekki hér hefði átt að setja vissulega hefði átt að setja henni label það hefði verið betra og 44 þar sem að vantar svar og við vitum ekki alveg hverju. Þetta ekki góð framsetning á gögnum, góð hérna, skráning á gögnum, það þurft að bæta þetta. En við ætlum að gera betur en þetta í framtíðinni. Spurningin hvernig munur á körlum og konum hvað þetta varðar? Og þá væri þetta að skipta gagnasafninni tvennt, annars vegar fyrir karla og hins vegar fyrir konur. Það heilmikil vinna og það getur verið að stundum vilja skoða eftir aldri, stundum eftir kyni, stundum eftir búsetu, þannig að þá er ómikil vinna að vera skipta gagnasafninu upp endalaust eftir því hvað maður eru áhuga. Þannig að til þess að sjá mat karla og kvenna á þessari breytu, þá mjög gagnlegt að gera krosstöflu. Krosstöflur eru ágætar þegar við erum ekki með við myndum sjaldan gera krosstöflu á hæði í sentimetrum vegna þess að þá fáum við svo óbáslega mörg gildi en það alveg hægt við höfum ætlum skoðabreytna S1 eftir kyni ef við erum með kyn þá yfirleitt gott að setja kyn í dálka eða columns í töflunni sjáum eftir hvernig hérna ég þrýsti á litla borði K þá fæ ég og tvisvar þá fæ ég kyn eina fá breytan sem hérna með nafni en ekki svona númeri og ég ætla að íta hérna á paste nappin og sjá hvað gerist þá fer þetta inn í þá kemur krosstaflan hér í syntaxgluggan kosturum við það að ég get breytt hérna ef ég vil fá aðra breytið þá getið skiptið út hérna auðveldlega með því að nota bara lyklaborðið ég ætla að keyra þessa skipun og ég nota þá play hérna hnappin eða run selection þá fæ ég tvo dálka eitt fyrir karla, eitt fyrir konur mat á eigin heilsu fjöldatölur og ef ég hef áhuga að segja á hversu stór hluti karla metur heilsu sína mjög góða þá getum við auðvitað að rekna 680 delt með 2697 en það auðvitað miklu betra að fá SPS að gera fyrir okkur enn og svona, bara stór og mikil reknivél þannig að þá förum við aftur í skipunina sýnum ykkur við getum farið hér aftur í crosstabs og það líka flýtileg hérna safnast upp síðustu skipanir sem ég hef keyrt í SPSS þannig ég get farið hérna í crosstabs það oft mjög þægileg flýtileg og ég ætla að smetla hérna á cell nappin Það sem við höfum oftast áhuga á eru raðaprósentur, dálkaprósentur eða heildarprósentur. Ég ætla að sýna ykkur, við getum fengið allt í einu í sömu töfluna. Slíka töflu verða stundum svolítið
og rökkaslegar. Ég ætla að byrja á dálkaprósentu. Og aftur þá líta paste í staðan fyrir OK. Ég ít á allt og tap til að ferðast á milli glugga í forritinu. Við sjáum hérna kemur skipunin aftur. Hún nánast alveg eins og þessi skipun. Við sjáum hérna, fyrstu tvær línur alveg eins, þriðja línur alveg eins. Og svo undirskipmyndin hérna hér, cell, sem segir mér það að ég fæ bara fjöldatölur, count, og column, þetta column fyrir dálkaprósentu. Þannig að ég vel þessa breytu hérna, ég geta hann ýmisgert það svona, eða bara sett bendelin einhverstaðar inn í og keirt skipunina hér. Þá fáum við sömu töflu áðan, taflan áðan var svona, hér bætast við dálkaprósentur. Við sjáum þá að 25,2% kalla 680 delt með 2697 telja heilsu sína mjög góða 25,2% kvenna telja heilsu sína mjög góða þannig að það lítill sem engin munur á mati karla og kvenna á mati sínu og einn heilsu fyrir seinna út í það að mæla hvort að þetta sé samband hérna, hvort að sé eitthvað samband hérna milli en bara með því að sjá að það mjög svipaða tölur hérna í þessum dálkum það helst hér að munna einu hérna prósenti tæplega prósenti þar sem við sjáum einhvern mun hitt mjög lítið en þarna sjáum við leið til þess að skoða samband að milli tekja breyta í þessu dæmi kyn og mat á einhelsu.